בעזר השם מסכת סוטה דף מ ט, מיר שטייען דף מ ח עמוד ב', די לעצטע פינף שורות, לאמיר נאכאמאל אנהייבן ופסקו אנשי המנה, ווען די חורבן הבית האט געברענגט אז די אמת'ע בעלי אמונה ובטחון זענען שוין נישט דא, אמר רבי יצחק אלו בני אדם שמאמינים בקדוש ברוך הוא. רש י זאגט, וואס הייסט מאמינים בקדוש ברוך הוא לוותר ממונם לנוי הידור מצוה ולצדקה, להוצאות שבתות ימים טובים, וואס הייסט א מאמין? איינער וואס נעמט זיינע געלט און ער גלייבט אין די רבונו של עולם, אז די רבונו של עולם אז די רבונו של עולם וועט אים העלפן, אז דאס איז גוט, ער גלייבט אין די רבונו של עולם, אלע אלע געלט דארף מען געבן פאר די אייבערשטער'ס וועגן. יא. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער. דתניא רבי אליעזר הגדול אומר כל מי שיש לו פת בסלו ואומר מה אוכל למחר אין לי אלא מקטני אמנה, א מענטש וואס האט אויף היינט און ער זאגט וואס וועט זיין אויף מארגן, ער איז מקטני אמנה, ווייל די מנה האט מען געגעבן דבר יום ביומו, למען אנסנו הילך בתורתו אם לא, איז יא, אין גמרא עירובין שטייט אז איינער וואס איז דאגה'ט אויף מארגן, ער רופט זיך אן אז ער דואג לעולם שאינו שלו, וואס האסטו מיט מארגן? וואס ווייסט א מענטש וואס וועט זיין מארגן? ער ווייסט אז דער רבונו של עולם האט אים היינט צוגעשטעלט, דער אייבערשטער וועט העלפן. והיינו דאמר רבי אלעזר מאי דכתיב כי מי בז ליום קטנות וסמכו וראו, אזוי די המשך פון די פסוק, וסמכו וראו את האבן הבדיל, די פסוק כפשוטו גייט ארויף אז ס'איז געווען די זקנים וואס האבן געדענקט די ערשטע בית המקדש, ווען זיי האבן געזען אז מען בויט די צווייטע בית המקדש, האבן זיי מזלזל געווען, פארוואס? ווייל זיי האבן געזען דאס הייסט א בית המקדש? איך האב יעצט א בית המקדש וואס איז געווען אסאך מער, אבער שפעטער ווען מען האט געענדיגט די בית המקדש, ווען עס איז געווען חנוכת הבית, די וואס האבן מבזה געווען אנהייב, זיי האבן שפעטער סמכו וראו ברוך השם, נאר אנהייב האט זיי וויי געטון, דאס איז די פשטות פון די פסוק, אבער די גמרא דרש'נט דעם פסוק מיט א אנדערע משמעות אינגאנצן, מי גרם לצדיקים שיתבזבז שולחנן לעתיד לבוא, וואס וואס איז גורם אז זיי זאלן נישט באקומען די אמת'ע גאנצע שכר. קטנות שהיו בהן שלא האמינו בקדוש ברוך הוא, דאס איז די די קטנות וואס זיי האבן געהאט אז זיי האבן נישט גענוג געגלייבט אין די אייבערשטער, קטנות אמונה. דער מורא'דיגער בן יהוידע, דער בן יהוידע זאגט אז א מענטש וואס האט אמונה איז ער לעבט פון זיין אמונה, פון וואס איז ער יונק זיין חיות? ער נעמט זיין חיות פון זיין אמונה פון די רבונו של עולם, אבער אויב א מענטש האט נישט קיין אמונה, ער לעבט דאך, פון וואו לעבט ער? ער לעבט פון זיינע מצוות, מען קען דאך נאר לעבן פון רוחניות. איז דעמאלס קומט אויס אז ער איז מבזבז שולחנו לעולם הבא. די גמרא זאגט אז א מענטש קומט אויבן אין הימל און ער זעט אז עס איז אים געבליבן גאר ווינציג שכר. זאגט ער, האלא, איך האב געטון מצוות מעשים, וואו וואו די אלע מצוות מעשים טובים? ווייזט מען פאר די מענטשן, יא, עס איז געווען, אבער ברוך השם דאס איז גענוצט. ווען האב איך עס גענוצט? דאס דאס יונק געווען דיין חיים פון דארטן. עס ליגט דא א טיפע זאך. רשעים, אדער מענטשן וואס זענען ליידער אינגאנצן פארקרומט, זיי זענען יונק זייער חיות פון סטרא אחרא בכלל. זיי זענען בוטח בעצמם אדער באנשים, און זיי נעמען חיות אבער בכלל פון די קליפה. דא רעדט מען וועגן ערליכע אידן, ווייל די גמרא זאגט מי גרם לצדיקים שיתבזבז שולחנם, דא רעדט מען וועגן צדיקים וואס זייער חיות און יניקה איז פון צד הקדושה, נאר אויב ס'פעלט זיי אין אמונה, איז די צד הקדושה וואס האבן זיך נישט פון אייבערשטער אליין, וויבאלד אז ס'איז לפי דרגתם, פאסט נישט אז זיי זאלן האבן דאגה צו וואס, איז זיי זענען יונק פון זייער מצוות. פאר דעם ווערט יתבזבז שולחנם, אינטערעסאנטע גמרא. זאגט די גמרא ווייטער, רבא אמר, אז די כי מי בז ליום קטנות גייט ארויף רבא אמר אלו קטני בני רשעי ישראל, אדער אנדערע ווארט רשעי, דאס ס'איז קינדער וואס זענען ליידער אוועק פון די וועלט ווען זיי זענען געווען קליין, מיר גייען אריבער מ"ט עמוד א', שמבזבזין דין דין אביהם לעתיד לבוא. דא לויט די פשט פון מ"ט עמוד א' איז מבזבזין א אנדערע טייטש אינגאנצן, נישט בזבוז, נאר ס'מיינט שניידן, אין תרגום אויף די ווארט ויקרע שטייט ובזע, בית זין א', שניידן. יא, זאגט די גמרא אז א קינד גייט אוועק פון די וועלט ליידער ליידער אויף קיין אויף קיין איד נישט געדאכט, קליינע קינדער, דאס צורייסט די גזר דין של אביהם לעתיד לבוא. איז ווען די מענטש קומט ארויף אויבן אין הימל און מען וויל דן זיין די נשמה דער טאטע, אומרים לפניו, די נשמות פון די קינדער זאגן רבונו של עולם, מאחר שאתה עתיד ליפרע מהם, אויב דו ווילסט ווייטער מעניש זיין מיין טאטן, למה הקהית שיניהם בם, פארוואס האסטו זיי מצער געווען אז מיר זענען אוועק ווען די טאטעס האבן געלעבט, איז זיי קומען מיט א טענה אז מיר האבן געצאלט די פרייז און זיי צושטערן זיי צושטערן די גזר דין פון דעם טאטן, זעט מען פון דעם אז ס'איז דא ס'איז דא א טוב, ס'איז דא א טוב צו דעם. יא, אמר רב אילעא בר יברכיה, אלמלא תפילתו של דוד, היו כל ישראל מוכרי רבב. דוד המלך אין תהילים אין קאפיטל ט' בעט זיך אויס פאר אידן אז זיי זאלן האבן. בכבוד'יגע פרנסות, עס זאל זיין מכובד'יג, ווען נישט וואלטן זיי עוסק געווען אין פרנסות וואס איז זייער מאוס, רבב איז חלב, שומן, ווען מען האנדלט מיט דעם, מען פאטשקעט מיט דעם, מען ווערט אינגאנצן אנגעשמירט, און די איינציגסטע מענטש וואס איז מסכים צו טון אזעלכע סארטן זאכן איז איינער וואס האט נישט קיין ברירה, טוט ער א ארבעט וואס איז בזוי, היינט איז אויך דא אסאך אזעלכע עס איז בזוי, אבער וואס זאל מען טון, דארף האבן געלט, דארף מפרנס זיין. דוד המלך האט אויסגעפועלט אז אידן זאלן נישט דארפן האבן אזעלכע סארטן פרנסות, שנאמר שישא השם מורא להם, ס'איז די לעצטע קאפיטל, לעצטע פסוק אין דעם קאפיטל, מען זאגט עס מיט א געשמאק, ער זאגט פאר פאר די אייבערשטער דוד המלך, גיב פאר מענטשן, פאר אידן מורא, מורא מיינט א לשון מרות, אז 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 די גוים זאלן וויסן אז זיי זענען נאר מענטשן, זיי זענען נישט קיין גאט. ידעו גוים אנוש אז זיי זענען סך הכל מענטשעלעך, די גוים זאלן נישט לצנות מאכן פון זיי. רש"י ברענגט אז אז דו קוקסט אין דעם רקע אנהויב די קאפיטל, קען געבן א געשמאקע א געשמאקייט צו דעם קאפיטל, סך הכל קאפיטל ט', די אנהויב איז כי לא לנצח ישכח אביון תקרת עניים תאבד לעד. פשטות מיינט דאס אז דער אייבערשטער זאגט ער פארגעסט נישט די עניים, ער גיבט זיך אפ מיט זיי, ער העלפט זיי. סאטמאר רב האט געזאגט, וואס הייסט כי לא לנצח ישכח אביון תקרת עניים תאבד לעד? זאל שטיין תקרת עניים לא תאבד, האט ער געזאגט אזוי, שטייט פון פריערדיגע אויך, כי לא לנצח ישכח, דער אייבערשטער פארגעסט קיינמאל נישט דעם אביון, אבער דער זאך וואס ער האט זיך איינגערעדט, די תקוות עניים אז דאס גייט ער באקומען דאס תאבד לעד, דאס גייט נישט זיין, אבער דער אייבערשטער וועט אים געדענקען, דאגה נישט וועט אים העלפן. יא, אבער די פשטות גייט עס אויף פריער, אז דער לא גייט אויף ביידע. אבער על כל פנים, דער רש"י זאגט, דער אייבערשטער זאגט אז איך גיי זיי נישט פארגעסן, און דוד המלך בעט, גיב זיי חשיבות, גיב זיי עשירות, אז די גוים זאלן זיך, זאלן זיי מתנהג זיין בכבוד מיט זיי, און די גוים זאלן וויסן אז זיי זענען נישט קיין אפגעטער, זיי זענען סך הכל קליינע מענטשעלעך, און די גאנצע כבוד וגדולה קומט נישט פאר די גוים. ואמר רבי אילעא בר ירחיה, אלמלא תפילתו של חבקוק היו בית תלמידי חכמים מתכסין בטלית אחת ועוסקין בתורה. דאס הייסט אז ס'וואלט געווען א געפערליכע עניות, און די תלמידי חכמים וואלטן געדארפט ממש נעמען איין בגד און פרובירן ווייל זיי וואלטן נישט געהאט מער, שנאמר, דער פסוק זאגט אין חבקוק, דער נביא בעט השם שמעתי שמעך, יראתי השם פעלך בקרב שנים חייהו, איז די גמרא דא דרשנ'ט, אל תקרי בקרב שנים אלא בקירוב שניים, ער דרשנ'ט די פסוק אז מען זאגט פאר די אייבערשטער פעלך, די לשון פון די פסוק דארטן איז יראתי השם פעלך, דאס הייסט דיין פעולה, דיין הייליגע תורה וואס איז געווען בקירוב שניים, ס'איז ס'איז ווען די מצב איז בעניות, איז מען דארף זיך אזוי שטארק צאמשטופן, אבער חייהו, ער בעט פון די רבונו של עולם, זיי עס מחיה, הייל עס אויס, מאך זיי א רווח, אז זיי זאלן האבן אלץ וואס זיי דארפן. דער מהר"ל זאגט אז א תלמיד חכם דארף א ספעציעלע תפילה אז ער זאל נישט אז ער זאל האבן וואס ער דארף, ווייל בעצם פאסט נישט פאר די תלמידי חכמים עשירות, ווייל זיי זענען דבוק בתורה, און זיי זענען נבדל פון חומר, וואס וואס האט געלט מיט זיי, ער ער לייגט אריין אלץ אין די תורה אריין. עושר מיינט חיזוק וריבוי החומר, פאר דעם דארף מען האבן א ספעציעלע תפילה פון די רבונו של עולם, העלף די תלמידי חכמים אז זיי זאלן זיי נישט שטערן, זיי זאלן האבן אלעס וואס זיי דארפן. ר' מענדל רימינובער האט דאך געהאלטן ווי די שיטה אז מען דארף געבן הרחבה, מען דארף אז עס זאל זיין ועשית משבצות זהב, עס זאל זיין פעסער פון גאלד, פושקעס פון גאלד, פעסער פון גאלד. ווייטער, ואמר רבי אילעא בר ירחיה, שני תלמידי חכמים המהלכים בדרך ואין ביניהם דברי תורה ראויים לישרף באש. וואס הייסט עס איז דא אלעמאל מזיקים אונטערוועגנס, איז אז תלמידי חכמים פארן אונטערוועגנס דארף מען דערציילן מעשיות פון צדיקים, זאגן דברי תורה, מען דארף, מען דארף, אט אזוי, מען דארף, מען דארף רעדן וועגן אייבערשטער, אז נישט איז חס ושלום ראויין לישרף באש, וואו זעט מען שנאמר, ווייל ס'שטייט ויהי הם ההולכים הלוך ודבר, ס'גייט ארויף, ווען אליהו הנביא איז ארויף געגאנגען השמימה, אלישע האט זיך געזעגנט פון אים, שטייט אז זיי האבן געזעצן און זיי האבן גערעדט, דבר מיינט אין דברי תורה, והנה רכב אש וסוסי אש, אזוי די פסוק, ויפרידו בין שניהם, און די פסוק אליינס פירט אויס ויעל אליהו בתוכה השמימה. ס'איז דאס איז די פסוק אליינס אז ער איז ארויף געגאנגען. פארוואס דארף די תורה מדגיש זיין אז ס'איז געווען הלוך ודבר? דער פסוק איז גאנץ דראמאטיש אן די פרט אז זיי זענען געגאנגען און ס'איז געקומען א פייער און איז ארויף געגאנגען, נאר טעמא דאיכא דיבור הא ליכא דיבור ראויין לישרף, דאס הייסט די פייער וואס איז געקומען איז א פייער וואס קען גיין אויף ביידע וועגן, וויבאלד אז זיי האבן גערעדט בדברי תורה, יא, און ס'איז א גרויסע זאך אין שולחן ערוך ווערט אויך גע'פסק'ענט. א מענטש וואס גייט אונטערוועגנס איז די ריכטיגע זאך, מען זאגט א תפילה אז מען זאל ניצול ווערן, מען זאגט א תפילת הדרך, און מען זאגט עפעס א עפעס דברי תורה זאל זיין אויף די וועג, ס'איז א גרויסע חלק פון א מהלך ווען א מענטש גייט אונטערוועגנס, קריאת שמע שטייט ובלכתך בדרך, שטייט אז מען דארף אויסלערנען די קינדער אז ובלכתך בדרך לערנט מען, מען טוט עפעס א ענין פון תורה, זאגט די גמרא ווייטער. ואמר רבי אילעא בר רבי ירחיה שני תלמידי חכמים הדנים בעיר אחת ואין נוחין זה לזה בהלכה אחד מת ואחד גולה, איינער שטארבט און דער אנדערער גייט אין גלות, ס'איז דער רעיון איז אז איינער וועט הרג'נען די צווייטע בשוגג, וועט אויסקומען אז איינער איז געשטארבן און דער אנדערער איז געגאנגען אין גלות. אין נוחין זה לזה מיינט, אזוי רש"י זאגט עס, אז ווען ס'האסט צוויי תלמידי חכמים, לאמיר זאגן זיי דינגען זיך אין הלכה, לאמיר זאגן זיי דינגען זיך אין הלכה, אבער אויב זיי דינגען זיך ריכטיג, איז סוף כל סוף איינער בועט די צווייטע. אזוי גייט עס אין תורה, ער טענה'ט, אה? את והב בסופה שטייט, דאס גייט ארויף אויף די מלחמה וואס זיי קריגן זיך, אבער די מלחמה, די מלחמה איז געוואלדיג, ווייל פשט איז אזוי, עס איז מכריח יעדע איינע פון די צדדים צו באמת מעיין זיין אין זיין שיטה, ס'איז גוט, ס'קומט ארויס אסאך א בעסערע, דאס שטייט אין נוחין זה לזה, אז זיי מזלזל איינער אין די צווייטע, און קיינער לערנט נישט פון די צווייטע און קיינער לערנט נישט אויס פאר די צווייטע, כך לשון רש"י. דאס הייסט, חבל אז האסט געהאט צוויי תלמידי חכמים, אפילו זיי זאלן האבן אנדערע שיטות ווען זיי האבן זיך ליב, קומט ארויס פון דעם טויזנט מאל מער, ווייל זיי. יא. ס'ווערט א פלפול, ס'גייט ארויס נייע תולדות, פון צוויי סארטן דאס גייט ארויס נייע תולדות, אבער דא אין נוחין זה לזה מיינט זיי האבן נישט אויסגענוצט די הזדמנות, איז אחד מת ואחד גולה מיינט אז איינער גייט אוועק פון די וועלט די אנדערע גייט אין גלות, ווי מ'האט פריער געזאגט ס'מיינט אז ס'וועט אויסקומען א מציאות אז איינער האט געהארגעט די צווייטע בשוגג וועט אויסקומען אחד מת ואחד גולה. מ'וועט שוין צולייגן צו דעם מער פשט כאילו פון וואס איז דער ענין אחד מת ואחד גולה, אבער ערשט המשך שנאמר לנוס שמה רוצח אשר ירצח את רעהו בבלי דעת, ס'שטייט אז די מושג פון הרג'נען בשוגג האט צו טון מבלי דעת, ואין דעת אלא תורה שנאמר, ווייל די פסוק זאגט אין הושע נדמו עמי מבלי הדעת, און די פסוק דארטן פירט אויס אז כי אתה הדעת מאסת, און דארטן שטייט אז די אייבערשטער איז ממאס ומאסכם מקין לי ותשכח תורת אלוקיך אשכח בניך גם אני, איינער וואס איז ממאס די די תורה איז דעמאלטס די אייבערשטער זאגט אז איך וועל אויך אייך פארגעסן. יעצט די נקודת הדברים איז, ווען איינער האט געהארגעט יענעם בשוגג, סתם אזוי, לאז אפ די גמרא פאר איין סעקונדע, לאמיר זאגן איינער האט געהארגעט יענעם בשוגג, איז די הלכה איז אז ער איז נפגם געווארן זיין נשמה, קוק וואס איז געשען, ס'איז ארויס מיתה פון דיר, אויב ס'איז ארויס מיתה פון דיר, איז אויב אזוי דארף דער מענטש גיין אין גלות לתיקון פון זיין נפש, ווייל ער איז רוצח בשוגג, דאס איז זיין נאמען איז א רוצח בשוגג. א כהן וואס האט רוצח בשוגג, א פראבלעם מיט דוכנ'ען, א הלכה אין שולחן ערוך, אפילו תשובה העלפט נישט, האט א גרויסע חלק פון די ראשונים. ס'איז א פגם, דא לערנען אויף די מפרשים טייטשן די גמרא, צוויי תלמידי חכמים וואס זיי לערנען נישט איינער פון די צווייטע, זיי האבן נישט דעם דעת להיות מלמדים זה לזה ולמדים זה מזה, איז ארויס דא מיתה. ס'איז חבל, דו האסט געהארגעט א פאטענציאל פון חיים, חבל, איז די מציאות וועט זיין אז ס'וועט זיין גלות. איך קוק עס אן רציחה בשגגה. רש"י און מהרש"א זאגט עפעס א שווער רש"י, אז רש"י האט דאס געוואלט זאגן, ווייל רש"י זאגט אין דיבור המתחיל אחד מת, אז ווען די גמרא האט געזאגט אחד מת ואחד גולה, האט מען נישט געמיינט צו זאגן אז פונקט דאס גייט פאסירן יעדע מאל, איינער גייט שטארבן און אנדערע גייען אין גלות, נאר ס'מיינט צו זאגן אויך, אז לאמיר זאגן ס'איז נישט געווען א אמת'ע מיתה מיט אמת'ע גלות, וועט אבער זיין א רמז פון מיתה און א רמז פון גלות. ס'וועט פארקומען אזא מין מציאות וואס איז דומה לזה. די משמעות פון תלמידי חכמים שאינן נוחין זה לזה בהלכה איז אז ס'גייט ארויס פון דעם מיתה מיט גלות. די צוויי תוצאות איז יעצט געשען דא. ס'איז געשען א פאטענציאל פון רציחה, א חיים וואס איז נפסד געווארן, און א נפש וואס ליידער דארף ארויסגיין פון גלות, די נפש איז אין גלות. די נקודה פון גלות מיינט אז א מענטש קען נישט שפירן זיין חיים, ער האט חיים, אבער האט פארלוירן דעם מציאות פון עס קענען מרגיש זיין. א מענטש איז אין תפיסה, ער לעבט, אבער ער האט נישט, ער קען עס נישט נוצן ווייל ער איז, ער איז אין גלות. א מענטש וואס האט צוגענומען יענעמ'ס חיים, זיין עונש איז אז ער קען נישט שפירן זיין חיים. ביז ער טוט תשובה און ער איז געגאנגען ערי מקלט און דעמאלס קען ער ארויסגיין ער באקומט צוריק זיין חיים. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער אמר רב יהודה בריה דרב חייא כל תלמיד חכם העוסק בתורה מתוך הדחק, וויסן אביסעלע צו האבן א ריכטיגע בליק, מען זעט אמאל א איד, ס'איז נישט לייכט. אבער ער זיצט און לערנט מתוך די מצב, תפילתו נשמעת, דער אייבערשטער האט ליב אזא תפילה, דער אייבערשטער נעמט אן אזא תפילה, שנאמר, דער פסוק זאגט אין ישעיה, כי עם בציון ישב בירושלים, בכה לא תבכה, חנוך חנון יחנך, לקול זעקך כשמעתו ענך, איז כשמעתו ענך מיינט אז דער אייבערשטער הערט צו די תפילה פון די עם ציון היושב בירושלים, אבער ווער זאגט ס'מיינט מתוך הדחק, ווייל ס'שטייט גלייך נאכדעם ונתן לך השם לחם צר ומים לחץ, רעדט מען וועגן די מענטשן וואס האבן זייער זייער ווייניג, און דער פסוק זאגט מי שמזונותיו קשין עליו זאגט רש"י, און אף על פי כן יושב ועוסק בתורה איז כשמעתו ענך. יא, אבער מ'דארף געדענקען, ס'מיינט נישט נאר איינער, ס'מיינט אויך, ס'מיינט נישט נאר איינער וואס לאמיר זאגן זיצט אין כולל און ער דעקט נישט דעם חודש, נאר איינער וואס ער איז אין ער ארבעט, אבער עס איז נישט לייכט יעצט, ער גייט דורך א שווערע פרשה יעצט, און עס איז ממש נישט פשוט אין די ארבעט, און ער רייסט זיך צו לערנען, זאל ער וויסן, ער מזונותיו קשים עליו, ער גייט יעצט דורך א תקופה, אבער לערנען ביי אים איז איבער אלעס, ער האט א ספעציעלע כח אין קבלת התפילה זיינע. רבי אבהו אומר, נאך א זאך וואס פאסירט צו אזא סארט מענטש, משביעין אותו מזיו שכינה, דער אייבערשטער זעטיגט אים, ער גיט אים תענוג פון דעם זיו פון דער שכינה, שנאמר, והיו עיניך רואות את מוריך. דאס איז דער המשך פון יענע זעלבע פסוק, די מענטש, ער וועט קענען זען די רבונו של עולם, מוריך איז די רבונו של עולם, ער איז, ס'רעדט וועגן אזא צר, לחם צר מים לחץ'דיגע מענטש. רב אחא בר חנינא אמר, אף עין הפרגוד ננעל בפניו. מ'איז אים מגלה שיינע זאכן פון תורה, איז מען אים מגלה, מען נישט, מען פארמאכט נישט די מחיצה, מען לאזט אים אריין אינעווייניג, שנאמר, ווייל די זעלבע פסוק זאגט אויך נאך א לשון, ולא יכנף עוד מוריך, יכנף איז א לשון אז מען וועט נישט מכסה זיין דיין, מען וועט דיר לאזן אריינקומען פון אינעווייניג, מען וועט דיר נישט מכסה זיין פון פון קענען לערנען תורה פון די אייבערשטער אליין. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער רבי שמעון גמליאל אומר משום רבי יהושע מיום שחרב בית המקדש איז נישט דא קיין טאג וואס איז נישט דא קיין קללה, אמר רבא, ליידער איז נאך ערגער ווי דעם, בכל יום ויום רובה קללתן של חברו, שנאמר בבוקר תאמר מי יתן ערב ובערב תאמר מי יתן בוקר, אזוי שטייט אין די תוכחה, איז די גמרא זאגט אזוי, האי בוקר, ער זאגט ער קען נישט ווארטן אז ס'זאל שוין קומען בוקר, אילו בבוקר דלמחר, ביינאכט זאגט ער איך קען נישט ווארטן אויף מארגן, מי אדם מאי הוי, דו קענסט מיר זאגן וואס דו ווארטסט אויף מארגן? וואס מיינסטו ווארט דיר אפ? נאר וואס, אלא דחליף, ס'גייט ארויף פארדעם ווייסטו דאך וואס איז געווען, איז דער מענטש זאגט, א שאד אז ס'איז נישט וואס איז געווען נעכטן, איז אויב אזוי קומט אויס אז דו לערנסט פון דא אז ס'האלט אין איין ווערן ערגער, האלט ער אין זיך בענקען אויף נעכטן, דאס הייסט אז קללתו מרובה משל חברו. אינטערעסאנט, די מפרשים זאגן די גמרא האט נישט געפרעגט לגבי דעם חלק פון ערב, ווייל דאס אז א מענטש ווארט פאר ערב דאס איז א נארמאלע זאך אפילו דו ווייסט נישט וואס גייט זיין ביי ערב, ווייל ערב איז א זמן פון מנוחה, א מענטש וויל שוין בין הזמנים. ביינאכט דארף נישט ארבעטן, יא ס'איז גוט, נאר די שאלה איז אויף בוקר, דו ווארטסט שוין צוריק גיין אין ישיבה, אויף וואס ווארטסטו אויף בוקר, מוז זיין אז ס'מיינט אויף נעכטן, זעט מען, יא יא, עס גייט אויף פריער, האלט עס אין זיין ליידער קללתו מרובה משל חברו. זאגט די גמרא, ואלא אלמא אמאי קא מקיים, איז אויף וואס שטייט די וועלט, אז ס'דא אזויפיל קללה וואס ווערט מער און מער, אויף וואס שטייט די וועלט? ענטפערט די גמרא, אקדושה דסידרא ואיהא שמיה רבא דאגדתא. קדושה דסידרא מיינט דאס וואס מען זאגט ביי ובא לציון זאגט מען דארטן קדוש קדוש קדוש, און דעמאלטס טייטשט מען עס, קדוש על ארעא וגבורתיה, קדוש לעלם עלמא עלמיא. מען זאגט עס אויף לשון קודש און אויף אראמיש כדי אלע זאלן פארשטיין. אויף דעם ובא לציון שטייט די וועלט. פארוואס? אין רש"י שטייט ווייל וויבאלד ס'איז דא עם הארצים זענען נישט עוסק אין תורה, האט מען אוועק געשטעלט אז יעדער איינער זאל לערנען די פאר פסוקים און עס טייטשן, און די פאר פסוקים איז נישט סתם געלערנט נאר ס'איז תלמוד תורה מיט קידוש השם, ווייל דו רעדסט דאך אז דער אייבערשטער איז קדוש קדוש קדוש, ס'האט קדושת השם מיט תלמוד תורה, ס'איז זייער חביב, די וועלט שטייט אויף ובא לציון, נישט מזלזל זיין, פאר דעם שטייט אין הלכה אז מען זאל נישט אוועק גיין פאר נאך ובא לציון, טאר נישט אוועק גיין פאר דעם, מען דארף זאגן און פארשטיין אז יעצט, מען לערנט יעצט, מען איז מקדש שמו של הקדוש ברוך הוא און די וועלט שטייט אויף ובא לציון, פשוט פשט. חוץ פון דעם איז דא נאך א זאך, יהא שמיה רבא וואס מען זאגט נאכדעם וואס דער דרשן איז דורש ברבים, און מען זאגט אמן יהא שמיה רבא, איז דעמאלטס איז דא א געוואלדיגע ס'איז דארטן איז אויך דא תורה מיט קידוש השם, ס'האט די זעלבע מעלה, ווייל מ'האט געלערנט און מ'האט געזאגט אמן יהא שמיה רבא, ס'איז די זעלבע מעלה ווי קדושה דסידרא, מ'לערנט און מ'זאגט קדוש קדוש קדוש, יא. מ'זעט די גדלות פון איין ווארט אין תורה, מ'לערנט א דבר מועט און מ'זאגט קדיש, אויף דעם שטייט די וועלט. זאגט די גמרא ווייטער שנאמר ארץ עיפתה כמו אופל. צלמוות, ולא סדרים. היש סדרים תופיע מאופל, אז אויב ס'איז נישט דא קיין סדרים פון תורה איז דעמאלטס איז די וועלט איז אופל מיט צלמוות מיט דאס, אבער אויב ס'איז דא איז דעמאלטס אויף דעם שטייט די וועלט. יא, אבער דאס איז געווען אויף די תקופות פון חורבן פאר תלמידי בעל שם. דער לעכטיגע אור פון בעל שם טוב ותלמידיו איז האט געבע איז דאס איז די פשט אז נתנוצצה עקבתא דמשיחא מיט דעם און אזוי די אזוי א גאנצע סיפור פון די אפטער רב האט האט זיך גע'חלומ'ט ס'איז געווען א בחינה ביי די חוזה פון לובלין אז ס'איז געווען ממש א בחינה פון בית המקדש ס'איז געווען דארטן 400 בעלי רוח הקודש תלמידים די אייבערשטער האט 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 געגעבן א אור וואס איז נישט לפי די ערך פון די פון די ירידת הדורות נישט לפי די ערך די די עם הארצות מיט די שפלות מיט די קהלתו מרובה איז געווען פארביסן פארשניטן אין רוסלאנד און עס איז געווען האט דער אייבערשטער געשיקט אז עס איז געווארן ממש אפן עס איז אזא מין מיט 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 געשפירט בית המקדש. ווייטער מען רעדט דא חורבן האט נישט דאס אבער ס'איז דא א בחינת פון גאולה אין דעם שטייט דאך אז דער אייבערשטער וועט מאיר זיין אין דעם חורבן ניצוצות פון פון גאולה. ולא ירד טל לברכה וניטל טעם פירות, איינע פון די זאכן מיט דעם חורבן איז אז מען האט פארלארן די טל פון ברכה, מען זאגט דאך אין שמונה עשרה ותן טל ומטר לברכה, איז די טל פון ברכה איז נישט אזוי פשוט, נאך די חורבן האט מען נישט, און ס'איז אויך די טעם פון פירות איז בטל געווארן. תניא רבי שמעון אלעזר אומר, אז אז היות אז ס'פעלט פאר אידישע קינדער טהרה, דאס האט מבטל געווען ביטלה טעם וריח, צוליב דעם פעלט די טעם פון פירות און די ריח, רש"י זאגט, שמתוך שהיו טהורים ונוהגים בטהרה, אף הקדוש ברוך הוא מטהר פירותיהם מריח רע ומטעם רע, הייליג הייליג איז געווען די אלע פירות. דער ר' פנחס קאריצער זאגט אז די תולעים וואס איז דא אין די פירות זענען פון די מחשבות זרות וואס איז דא אינמיטן א מענטש דאווענט, א מענטש דאווענט ברענגט ער שפע, ער טראכט מחשבות זרות ברענגט ער אזא מין שפע, איז די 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 פרי איז אויסגעמישט. אבער אבער דעמאלטס איז געווען ונאכל מפריה ונאכל עליה בקדושה וטהרה. זאגט די גמרא ווייטער, ס'איז אויך בטל געווארן, אז מ'האט נישט געגעבן מעשרות ווי ס'דארף צו זיין, צוליב דעם ביטל שומן הדגן, דאס פלעגט זיין חלב יצהר, חלב דגן פלעגט זיין, ס'איז בטל געווארן, ווייל ס'קומט נישט א שפע, ווי אזוי ווי ס'איז געווען ווען ס'איז געווען א בית המקדש, רב הונא אשכח תומרא דחינוניתא, דערציילט די גמרא אז רב הונא, געווען אסאך נאך די חורבן, איז דאך געווען פון די אמוראים, ער האט געטראפן עפעס א תמרה שמנה, ס'האט געהאט א ריח טוב, און ס'איז געווען עפעס א, ווי זאגט מען, עפעס א העכערע תמרה, א העכערע טייטל. איז געגאנגען די, איז געגאנגען רב הונא, שקלה, כרכה בסודרא, האט עס באהאלטן ביי אים אין בגד'ל אריין אין זיין סודר. אתא רבה בריה, געקומען רבה דער זון פון רב הונא, אמר ליה מחינא ריחא דחינוניתא, ער האט געזאגט פאר זיין טאטע, איך שפיר עפעס, וואס טוט זיך דא, איך שפיר עפעס א מורא'דיגע דערהויבענע ריח, עפעס א ריח גן עדן, אמר ליה בני טהרה יש בך, אז דו קענסט שמעקן, ס'איז א רוחניות'דיגע שמעק, דאס מיינט אז דו האסט טהרה און ביי דיר איז נישט בטל געווארן דעם ריח. יהביה ניהליה, זיין טאטע האט געהאט אזא התרגשות אז ברוך השם זיין זון איז זוכה צו קענען שמעקן דעם ריח, האט עס אים אוועקגעגעבן. אדהכי אתא אבא בריה, איז געקומען די זון פון רבה, דאס הייסט ס'איז דא דא שוין די אייניקל פון רב הונא, רב הונא איז די זיידע, ער האט עס ארגינעל געהאט, ער האט עס געגעבן פאר זיין זון רבה, און יעצט איז געקומען אבא די זון פון דער רבה. איז די גמרא זאגט אז אבא די זון שקלה יהביה ניהליה. די זון רבה איז געגאנגען, האט עס אוועקגעגעבן פאר זיין אייגענע זון, אבא האט אים געגעבן, האט עס אים אוועקגעגעבן. איז די זיידע רב הונא האט געזאגט פאר זיין זון רבה, אמר ליה בני שמחת את לבי, פריער האב איך זיך מורא'דיג געפרייט אז איך האב געזען דיין דרגה פון טהרה, אבער והכית את שיני, דו האסט מיר וויי געטון, וואס הייסט? ווייל דו האסט געוויסן אז דו האסט ליב מער דיין זון ווי מיר, ווייל דו האסט גענומען דער זאך פון מיר, איך האב עס דיר געגעבן, איך האב עס דיר געוואלט געבן, איך האב עס אוועק גענומען און דו גייסט און דו גיבסט עס אוועק פאר דיין זון, היינו דאמרי אינשי רחמי דאבא אבני, רחמי דבניה אבני אבני דהוה ליה. דער טאטע האט א געוואלדיגע אהבה פאר זיין זון, אבער יענער זון גיבט נישט צוריק די אהבה פאר זיין טאטע, נאר ער גיבט עס אוועק פאר זיין קינד. און דאס איז וואס איז געווען די מעשה. די גמרא דערציילט רב אחא בר יעקב איטפל ביה ברבי יעקב בר ברתיה. ער האט זיך אפגעגעבן מיט זיין אייניקל. אסאך מאל דא וואס א אייניקל האדעוועט זיך אויף ביי די זיידע. אזוי איז געווען אזא מעשה. רבי יעקב דער אייניקל פון רב אחא בר יעקב האט זיך געהאדעוועט ביי זיין זיידע רב אחא בר יעקב. כי גדל, ווען ער איז עלטער געווארן דעם אייניקל, האט דער זיידע אמאל אים געבעטן אמר ליה אשקני מיא, אמר ליה לאו בריך אנא, איך בין נישט מחויב, איך בין נישט דיין זון. והיינו דאמרי אינשי, רבי רבי, מען קען אים האדעווען און אוועקגעבן אלעס, אבער ווען ס'קומט אויף למעשה זאגט ער בר ברתך אנא, איך בין נאר א אייניקל, איך בין נישט מחויב. יא, ס'איז דא א גאנצע נושא דא, צו ס'איז דא א ראיה, צו ס'איז דא א חיוב אויף כיבוד אויף די זיידעס. יא, איז אנדערע זאגן ס'איז א ראיה פון דא אז מ'דארף נישט, אנדערע זאגן קיין חיוב איז עס נישט אבער א מצוה איז דאס, אנדערע זאגן אז למעשה האט ער געהאלטן אינמיטן לערנען האט ער נישט געמעגט מבטל זיין תורה אויף א זאך וואס ער איז נישט מחויב, ס'איז א גאנצע שקלא וטריא. ס'איז דא שיטות לכאן ולכאן. זאגט די הייליגע משנה, בפולמוס של אספסיונוס, אין די צייט וואס ס'האט זיך אפגעטאן די מלחמה די וואס איז געווען א אנהייב פון דעם חורבן בית שני, אבער אספסיונוס איז געווען א מפקד פאר די מיליטער פון די רוימיים וואס זיי האבן חרוב געמאכט בית שני, איז ביי יענע תקופה וואס אידן זענען געווען אין א געוואלדיגע צער, האבן חכמים געמאכט א גזירה אז מען זאל נישט פראווען שמחה צו שטארק מחמת צער פון דעם שכינה און פון אידן, גזרו על עטרות חתנים, חתנים פלעגן ארום גיין מיט אזא קרוין, נישט א קרוין אויף די שטריימל, נאר אן א שטריימל, סתם א קרוין, א קרוין וואס די גמרא זאגט אז עס איז געווען געמאכט פון גאלד צו פון אנדערע זאכן, און מען האט עס מבטל געווען, יא, מען האט שוין דעמאלס מבטל געווען די קרוינען, מען האט גוזר געווען אז מען זאל נישט גיין מיט דעם אלס צער, ועל האירוס, דאס איז א סארט קלעזמער וואס זיי פלעגן שפילן מיט דעם, און עס האט געברענגט אסאך שמחה, מען זאל נישט שפילן מיט דעם כלי. בפולמוס של טיטוס, דא א גאנצע שאלה פונקט וועלכע תקופה דאס איז געווען. אבער על כל פנים אין דעם תקופה וואס זיי האבן מצר געווען ארום ירושלים, גזרו על עטרות כלות, האט מען געזאגט אז די כלות זאלן נישט גיין מיט דער קרוין וואס זיי פלעגן גיין, ושלא ילמד אדם את בנו יוונית, אין גמרא שטייט פארוואס דאס האט צו טון מיט דווקא טיטוס, ווייל די שפראך פון יוונית האט געברענגט א געוואלדיגע מכשול. בפולמוס האחרון, וואס דאס האט שוין געברענגט די חורבן אליינס, גזרו שלא תצא הכלה באפיליון בתוך העיר, פון די טאטע'ס שטוב צו די מאנ'ס שטוב פלעגט זי ארויסגיין אין א חופה'לע אזא, ס'איז געווען א גאנצע מצב, מ'האט עס מבטל געווען, אבער שפעטערדיגע תקופה האט מען עס צוריק געבויט, רבותינו התירו שתצא הכלה באפיליון מתוך העיר, די גמרא זאגט אלס צניעות איז סוף כל סוף בעסער ווייל זי איז געווען ארומגענומען מיט אזא חופה, האט מען געזאגט מ'זאל יא גיין מיט דעם. יא, אז מען רעדט פון די עניינים וואס איז נפסד געווארן ביי די חורבן, רעדט מען דא אז ווען צדיקים וואס זענען אויף א הויכע מדריגה גייען אוועק פון די וועלט, איז דא אזוי ווי א חורבן הבית, גדולה מיתת צדיקים כשריפת בית אלוקינו, ווייל זיי זיי זענען א מקום פון השראת השכינה און צוליב זיי פארלירט מען. איז די גמרא זאגט משמת ר' מאיר בטלו מושלי משלים. ר' מאיר האט געהאט א געוואלדיגע כח פון משלים צו קענען ארויסברענגען טיפע טיפע דברי חכמה, און די גמרא זאגט אין סנהדרין אז ר' מאיר האט גע'דרש'נט איז געווען א דריטל תילתא איז געווען שמועתא, א דריטל איז געווען אגדתא און א דריטל איז געווען משלים. און ס'איז געווען א געוואלדיגע כח, ווייל ווען דו האסט א משל קענסטו ברענגען טיפע זאכן, און דו טרעפסט די כלים צו עס קענען אריינלייגן אין קאפ פון מענטשן פון זייער וועלט פון מושגים, איז ס'איז געווען א גרויסע שאד ווייל דאס האט געברענגט א אז ס'איז געווארן ווייניגער די טיפקייט פון תורה. משמת בן עזאי בטלו השקדנים, דער הייליגער בן עזאי וואס האט נישט געוואלט חתונה האבן, מה אעשה ונפשי חשקה בתורה, שקדנים, רש"י זאגט מלשון שוקד על דלתותי יום ולילה. טאג און נאכט האט ער געלערנט, מתמיד עצום. משמת בן זומא בטלו הדרשנים, די כח פון דרש'נען א פסוק, א גזירה שווה, ווייסט דאך די אלע לימודים דארפן האבן א ספעציעלע נשמה, און די גמרא זאגט עד שדרשה בן זומא האט מען נישט געוואוסט שתיארנו יציאת מצרים בלילות, ווען ער איז אוועק פון די וועלט האט מען שוין נישט געהאט דער דרגה, משמת רבי עקיבא בטל כבוד התורה, וועלכע כבוד התורה רעדט מען דא? רש"י זאגט שהיה נותן ליבו לדרוש כל קוץ וקוץ של של כל אות, און זיכער אז ס'איז דא א איבעריגע אות, א גאנצע, א ווארט. רש"י זאגט אז די גרעסטע כבוד התורה איז צו ווייזן אז ס'נישט דא קיין שום זאך לבטלה. דו זעסט די חשיבות, דו זעסט ווי אויסגע'חשבונ'ט יעדע זאך איז. און ס'איז בטל געווארן כבוד התורה ווייל מ'האבן שוין נישט רבי עקיבא וואס זאל אלץ דרש'נען. משמת רבי חנינא בן דוסא בטלו אנשי מעשה, דאס הייסט מענטשן, צדיקים וואס קענען פראווען מופתים, אמת'ע מופתים. די גאנצע דריטע פרק אין תענית איז רבי חנינא בן דוסא'ס מופתים, משמת רבי יוסי קטנתא פסקו חסידים, יא ער איז געווען די קלענסטע פון די חסידים, די יונגסטע פון יענעם תקופה, עס הייסט שוין נישט חסידים נאכער. ולמה נקרא שמו קטנתא שהיה קטנתן של חסידים, משמת רבי יוחנן בן זכאי בטל זיו החכמה. רש"י זאגט אויף דעם לא ידענא מאי היא, ס'איז א מורא'דיגע רש"י, אויף יעדע זאך ביז דא האט רש"י געטראפן מיוחד'דיגע לשונות אויף יעדע זאך, וואס איז וואס איז כבוד תורה, וואס איז אנשי מעשה, וואס איז חסידים, זיו החכמה זאגט ער לא ידענא מאי היא. יא, די מהרש"א זאגט אז ער וואלט געזאגט אז ס'מיינט חכמות בעל חכמות בעלמא. ס'מיינט אנדערע חכמות. די בן יהוידע זאגט אז ס'מיינט זיו החכמה מיינט דעם אור פנים פון חכמה, דעם חכמת אדם תאיר פניו איז בטל געווארן. רבי יוחנן בן זכאי האט געהאט א שיין צו זיין פנים פון זיין חכמה, פשוט געשיינט, דאס איז שוין בטל געווארן. מפני שמת רבן גמליאל הזקן בטל כבוד התורה. פריער האט מען אויך געזאגט אויף רבי עקיבא בטל כבוד התורה, אבער דא מיינט מען א אנדערע נקודה, אז ער פלעגט זיין ער איז דער לעצטער וואס האט געלערנט שטייענדיגערהייט, אבער ווען ער איז אוועק איז איז אראפ חולי לעולם, און מען האט אנגעהויבן לערנען תורה זיצנדיגערהייט, פעלט דאס אין די כבוד פון דעם תורה. ומתה טהרה, רבי גמליאל איז שוין נישט געווען, איז שוין נישט געווען דער דרגה פון טהרה ופרישות, יא, משמת רבי ישמעאל בן פאבי בטלה זיו הכהונה, ער איז געווען א כהן, און ווען ער איז שוין נישט געווען, ער איז שוין נישט געווען דער, רש"י זאגט, ער פלעגט זיין א חכם מיט א עשיר, כהנים פלעגן עסן אויף זיין טיש, א מורא'דיגע שיינקייט, משמת רבי בטלה ענווה ויראת חטא. תנו רבנן ר' פנחס בן יאיר אומר משחרב בית המקדש בושו חברים ובני חורין וחפו ראשם, דאס הייסט אזוי, די חשוב'ע, די חברים מיינט מען צו זאגן אזעלכע וואס זיי זענען אויסגעהאלטענע אידן, זיי האבן. די כבוד פלעגט זיין פאר זיי, וועמען איז מען מכבד, וועמען איז מען מעריך, די חשוב'ע, אבער משחרב בית המקדש האט זיך איבערגעקערט, די חברים מיט די מיוחסים, די בני חורין מיט די מיוחסים, זיי האבן זיך געשעמט, און וחפו ראשם מיינט אז זיי האבן זיך געדארפט צודעקן די פנים אלס בושה, ונדלדלו אנשי מעשה, קיינער קוקט נישט אויף זיי, ווער באקומט יא די אלע כבוד, גברו בעלי זרוע, בעלי לשון, דאס הייסט בעלי לשון הרע, ואין דורש ואין מבקש ואין שואל, על מי לנו להישען, על אבינו שבשמים. רבי אליעזר הגדול אומר מיום שחרב בית המקדש שהו חכימיא למהוי כספריא, דאס הייסט די חכמים וואס פלעגן אמאל זיין אסאך אויף א העכערע דרגה, זיי האבן געדארפט ארויפגיין אויף א דרגה אז זיי זאלן ווערן מלמדים, מלמדי תינוקות, וספריא זענען ארויף א דרגה אז זיי זענען געווארן כחזנאי, סתם א שמש, וחזנאי זענען געווארן כעמא דארעא, יעדער איינער איז ארויף א שטארקע דרגה, ועמא דארעא אזלא ודלדלה, ס'איז הולך רש"י זאגט און מיר גייען אריבער מ"ט עמוד ב', הולכים ודלים ומתנוולים. זיי גייען און זיי ווערן ארעם און ואין שואל ואין מבקש, על מי יש לנו להישען, על אבינו שבשמים, בעקבות משיחא חוצפה יסגא, יא ס'איז דא א שטארקע חוצפה, פארוואס איז דא א שטארקע חוצפה? ווייל די ס'גייט ארויס די כוחות הנפש נישט צו די ריכטיגע פלאץ, שטייט פון רבי חיים וויטאל אז ס'איז דא נשמות וואס קומען בגלגול, קומט אויס אז די טאטעס קומען בנשמה צו די קומענדיגע דור. איז די קינדער חוצפה'ן זיך צו די עלטערן ווייל באמת זענען זיי פון די פריערדיגע דור, איז ווייל ס'איז די זמן פון גלגולים ווערט א וועלט אזעלכע סארטן זאכן, ויוקר יאמיר, בזמן בזמן הבית, בזמן בזמן בעקבתא דמשיחא, מען דארף משים לב זיין, פריער האט מען גערעדט זאכן וואס וועט זיין בשעת החורבן, יעצט רעדט מען זאכן וואס איז בעקבתא דמשיחא, זאכן וואס מיר קענען מיטהאלטן, חוצפה יסגא האלט מען שוין מיט ברוך השם, און יוקר יאמיר. פשוט פשט, יוקר יאמיר. די לעבן איז טייער. יא, ס'איז, ס'איז, די נקודה פון די זאכן איז אז אזוי ווי א ניצוץ, עקבתא דמשיחא מיינט אז מען שמעקט שוין גאולה, אבער ס'איז נאכנישט. ס'איז אזא התנוצצות. איז, עס קומט אויס, ס'איז אויף א פארקערטע אופן. ס'איז נישט פאר אייך, די קומענדיגע דור, איר זענט נאך פאר, כ'מיין אז די עקבתא דמשיחא, די חוצפה יסגא פשט איז, מען שפירט גדלות, אבער ס'קומט ארויס אויף א אופן פון חוצפה. יוקר יאמיר פשט איז ס'איז דא שפע אבער ס'איז נישט גוט, ס'קומט ארויס אויף א קיילעכיגע אופן. ומלכות תהפך למינות. הגפן, הגפן תיתן פריה, ס'איז א מורא'דיגע זאך, הגם אז הגפן תיתן פריה איז נישטא קיין סיבה ס'זאל זיין טייער, ס'איז טייער ווייל ס'איז טייער, סתם, והיין ביוקר, הגם אז ס'איז גפן תיתן פריה איז די יין איז ביוקר, מלכות תהפך למינות, יא. ליידער ליידער. ואין תוכחות, קיינער קען נישט גארנישט זאגן, האסט נישט קיין, פארוואס? ווייל אלע ווערן נכשל אין עוונות, ס'איז ווי יעדער מענטש וואס וויל מוכיח זיין, זאגט מען אים דו ביסט אויכט אזוי ווי. בית ועד יהיה לזנות. וואס איז טייטש? רש"י זאגט, די פלאץ וואו מען האט געלערנט איז דאך געווען אינדרויסן פון די שטאט. איז ברגע וואס קיינער לערנט נישט, איז דארטן דא א פלאץ אינדרויסן פון די שטאט וואו קיינער דרייט זיך נישט, און קיין לומדים איז נישט דא. איז אטאמאטיש קומען דארטן די אלע מרעין בישין. אז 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 ווי שטייט דארטן אז מים מים אין בו איז נחשים ועקרבים יש בו. אזא אזא בחינה. והגליל יחרב. ס'איז דא א משנה אז דעמאלטס וועט זיין די גליל יחרב, והגבלן ישום, אנדערע זענען גורס הגולן, אזוי זענען דא אזעלכע וואס. אויב ס'מיינט גבלן איז א נאמען פון א פלאץ וואס מ'ווייסט נישט פונקט וואו דאס איז. אויב מ'נעמט ארויס דעם בית און מ'לייגט אריין א ו', מיינט עס גולן, גולן, ס'מיינט די אנדערע זייט פון די כנרת. ישום מיינט אז ס'ווערט וויסט, אז ס'איז נישט באוואוינט. ואנשי הגבול יסובבו מעיר לעיר, מענטשן וואס זיי וואוינען אויף דעם גרעניץ. נעבעך וועלן כאפן טילים אין קאפ אריין. נע, די אנשי גבול יסובו, אזוי שטייט, יסובו מעיר לעיר, זיי זיי וועלן נישט האבן צו עסן, און זיי וועלן גיין פון איין שטאט צו די צווייטע, ולא יחוננו, דאס הייסט מענטשן וועלן זיי נישט אפילו געבן. וחכמות סופרים תסרח, מען וועט נישט מחשיב זיין די חכמה פון די תלמידי חכמים, און ס'פארקערט, ס'איז אזוי ווי סירחון, מענטשן וועלן זיך דערווייטערן פון דעם, ויראי חטא ימאסו, מענטשן וועלן ממאס זיין יראי חטא, והאמת תהא נעדרת, ס'וועט זיין ממש א יקר מציאות צו טרעפן עפעס א שטיקל אמת, נערים פני זקנים ילבינו, און זקנים יענו מפני קטנים, ס'ווערט איבערגעקערט די יוצרות, אז מ'גיט, מ'איז מער מחשיב די יונגע דור ווי די עלטערע דור, אגב דאס איז א תוצאה אז מ'האט נישט ליב חכמה. פשוט פשט, פארוואס איז מען מעריך א עלטערע מענטש? אפילו פשוט, וויפיל חכמת חיים, וויפיל ניסיון האט ער? אז ער האט געלערנט האט דאך אפגערעדט, אפגערעדט, תלמיד חכם, ער האט דאך געזען הייליגע אידן, ברגע וואס די אמת אינטערעסירט דיר נישט, יראת שמים אינטערעסירט דיר נישט, חכמה אינטערעסירט דיר נישט, איז וואס ווילסטו? סתם נאך א שטיקל סטעיק? איז פשט איז אויב מען קען גרינגער קייען ווען מען נאך יונגער, ווען מען מער מחשיב דער וואס דער וואס ער איז נאך אין די פעדער און ער קען נאך נעמען תאווה מיט כבוד מלא חפניים. עס איז א מציאות, מען זעט עס קלאר. ווייטער, בן מנוול אב, בת קמה באמה, כלה בחמותה, די יונגערע דור איז לאכט אויף די עלטערע דור. אויבי איש אנשי ביתו, יא, די מענטשן פון זיין שטוב אליינס האבן פיינט, דאס איז אזא ענין פון מחלוקת וואס ס'ווערט אין יעדע אין צווישן זיך איז מען צעקריגט, פני הדור כפני הכלב, יא, די באוואוסטע טייטש פון רבי אלחנן, אז פני הדור כפני הכלב מיינט אז די כלב באקומט א פאטש פון א שטעקן מיינט ער אז די שטעקן קלאפט אים, אבער ער כאפט נישט אז ס'איז דא איינער איז די כלב, מיר וועלן זיין, מיר וועלן נישט כאפן צו קוקן אויף דעם באלעבאס, נישט אויף די צרות נאר אויף די אייבערשטער וואס שיקט עס. הבן אינו מתבייש מאביו, צו טון, ער האט נישט די בושה צו טון עוולות, ועל מה יש לנו להישען על אבינו שבשמים. כ'האב געהערט א ווארט פון א איד האט ער געזאגט, אז איינע פון די פון די פראבלעמען פון עקבתא דמשיחא איז, אז ס'איז דא מענטשן וואס זיי דרייען זיך ארום און זיי זאגן, ס'איז גארנישט דא, ס'איז שוין נישט דא קיין ערליכע אידן, ס'איז נישט דא קיין צדיקים, אלע זענען נתפס אין יענעם עוולה מיט די אנדערע עוולה, אלע זענען שלש חמורות, ס'איז קיינער נישט דא, מ'זיצט מיט פארמאכטע לעקטער, מ'ווארט אויף משיח, ס'איז נישט דא גארנישט. און וואס זאגן זיי? איך ווארט, אין להישען על אבינו שבשמים, ס'איז איינע פון די קללות, איינע פון די חורבנות וואס וועט זיין, אז ס'וועט זיין כיתות פון מענטשן וואס וועלן זאגן אין לנו להישען אלא על אבינו שבשמים. און זאלן נישט גלייבן אז דער אייבערשטער האט נישט פארלאזט, און הא ראיה אז ס'איז דא ערליכע אידן, ווייל קוק ס'איז דא שפע אויף די וועלט, ס'איז דא אידישע קינדער, אז ס'איז נישט דא קיין תורה לשמה וואלט נישט געקענט זיין, דער אייבערשטער ווערט נישט אפגעקויפט מיט נארישע תורה, נאר תורה לשמה מאכט שפע, קוק ס'טוט זיך, מענטשן האבן שפע, מענטשן לערנען, מענטשן האבן הצלחה, נאר פון פון ס'קומט פון. ס'איז דא קדושה, ס'איז דא טהרה, קוק ווען נישט וואלט נישט געווען, ס'איז ליידער דא אויך צרות, גרויסע צרות, אבער דער אייבערשטער האט אונז נישט פארלאזט, כי לא תשכח מפי זרעו, דער אייבערשטער האט אונז נישט פארלאזט, יא א מענטש מען דארף מען דארף וויסן ס'איז דא מענטשן וואס זיי רעדן ביטער, דו מיינסט דו ווייסט וואס גייט פאר, ווען דו וואלסט געוואוסט וואס גייט היינט פאר, מען דארף פשוט נעמען אזא איד, אים אויפהייבן, און אים און אים ווייזן ער זאל עס זען וואס נאך גייט פאר. ס'איז דא ערליכע אידן אסאך אסאך, מען זיצט מען לערנט ערנסט תורה תפילה מיט מעשים טובים. זאגט די גמרא, אמר רב, לא שנו אלא של מלח וגופרית, די גמרא גייט אריין צו די פרטים וואס מען האט יעצט געלערנט, אז מען טאר נישט אנטון די עטרת חתנים, איז די איז אט אזוי מ'הייבט אן מיט די עטרות זאגט מען אזוי ערשט האט מען געזאגט נאר דאס טאר מען נישט אבל של הדס ושל ורד מותר דאס הייסט אז ס'איז געווען א שטארקע קרוין וואס מ'האט געמאכט פון אבן של מלח ס'איז געווען אזוי ווי א דימאנט און ס'איז געווען זייער מ'פלעגט עס מאכן מיט ציורים מיט גופרית ס'איז געווען א א שיין שטיקל, דאס האט מען טאקע נישט געלאזט, אבער לאמיר זאגן ער וויל מאכן של הדס אפאר בלומען אזוי ווי דעמאלטס איז מותר, דאס איז שיטת רב ושמואל אמר אף של הדס ושל ורד אסור, של כנף ושל תכלת מותר, ווילסט מאכן פון אפאר כיינעס, דאס לאז איך דיר. אבער עס איז דא א דריטע שיטה ולוי אמר אף של כנף ושל תכלת אסור וכן תנא לוי במתניתא, ער האט געהאט א ברייתא אזוי אז מען האט גע'אסר'ט אלע סארטן, גורף, אף של כנף ושל תכלת אסור, ועל האירוס. מען האט נישט געלאזט שפילען מיט דעם כלי מאי אירוס, אמר רבי אלעזר טבלא דחד פומא, אירוס איז די טייטש אז עס איז א סארט זוג של ענבל זאגט ער, זוג של ענבל דאס הייסט אז מען קלאפט איינס אויף די צווייטע, אזוי אזוי זאגט רש"י, אזוי ווי א פעמון, ענבל מיינט אויכט אזוי דער ענין פון א פעמון, א גלעקל. כ'מיין אז אזוי אזוי זאגט מען עס אויף אידיש. און ער האט געהאט א פעמון וואס האט איין ענבל וואס מען פלעגט מקשקש זיין בשעת מען פלעגט זינגען בבתי משתאות פון נישואין, און דאס טאר מען נישט האבן. רבה בר רב הונא עבד ליה לבריה טנבורא, די מעשה איז געווען אז ער האט אים געמאכט א סארט טאף וואס מען קלאפט אויף דעם. אתא אבוה, אריינגעקומען די טאטע צו די חתונה, תבריה האט עס צובראכן. אמר ליה, ער האט געזאגט פאר זיין זון מען טאר עס נישט האבן, נישט ווייל דאס האט מען גע'אסר'ט, אבער מיחלף בטבלא דחד פומא, ווייל ס'ברענגט ארויס אזא סארט קול און דאס איז נכלל אין די גזירה פון אירוס, און דאס טאר מען נישט האבן, מענטשן וועלן קומען זאגן אז די אנדערע זאך איז אויך מותר, ער האט אים געזאגט זיל עביד ליה אפומא דחצבא או אפומא דקפייזא, נעם א כד פון חרס, יא, ס'איז דא אין אפריקע איז נאך היינט דא זייער אסאך פון דעם. ביי א ידיד וואס איז יעצט געווען דארטן, למעשה ממש, זיי האבן כלי חרס וואס ליגן אויף דער ערד, און און א שטיקל עור פון דעם, און זיי זענען מומחים אין קלאפן אויף דעם, אין מיטל מזרח איז דא אסאך פון דעם, פון דעם זענען אזוי אזוי דער סארט זאך, דאס מעג מען נאך. באפומא של טלטוס כזו על עטרות קלות, מאי עטרות קלות, אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, עיר של זהב, דאס איז אזא ירושלים של זהב, ס'איז געמאכט פון גאלד, דאס טאר מען נישט. אבער וואס מעג מען יא, אבל עושה אותה כיפה של מילס, דו קענסט מאכן פון בגדים מיט געמאכט פון צמר, אזא שיינע קרוין וואס איז געמאכט פון א בגד, דאס מעג מען נאך. תנא, אף על חופת חתנים גזרו, נישט נאר א קרוין, נאר א גאנצע אנדערע זאך וואס הייסט חופת חתנים, מאי חופת חתנים? זאגט די גמרא, חופת חתנים מיינט זהורית המוזהבת, ס'איז א רויטע בגד וואס איז דארטן דא גאלד, טעצעלעך פון גאלד אויף די רויטע בגד, מ'מאכט א חופה פון די בגד צוזאמען מיט די גאלד, אין ירושלמי שטייט עס קלארער וואס דאס איז, תניא נמי הכי איזהו חופת חתנים, זהורית המוזהבות. אבל עושה פפירוס וואס מעג מען יא מאכן? א רשת וואס איז געמאכט פון כיינות וואס איז צוזאמגעלייגט איינע מיט די צווייטע, ותולה בה כל מה שירצה, אפילו גאלדענע, נאר אז מ'מאכט עס פון א חשוב'ע בגד דאס נישט. נאכדעם האבן מיר געלערנט אז אין די זמן פון טיטוס האט מען געמאכט אפאר גזירות, איינע געווען שלא ללמד את בנו יוונית, תנו רבנן, וואס איז די מעשה מיט די יוונית? איז אין ירושלמי שטייט עס אויך, אפשר אין ברכות דוכט זיך, תנו רבנן כשצרו מלכות מלכי בית חשמונאי זה על זה, היו הורקנוס מבחוץ ואריסטובולוס מבפנים, זיי זענען געווען צוויי ברידער וואס זיי זענען ביידע געווען קינדער פון המלך אלכסנדר ינאי מבית חשמונאי, אבער זיי האבן נישט געטויגט. איינער געווען אינדרויסן פון דעם חומה פון ירושלים, איינער געווען פון אינעווייניג. דא שטייט הורקנוס מבחוץ, איז דא גירסות פארקערט. בכל יום ויום היו משלשלים דינרים בקופות, ס'איז געווען א מצור ארום די שטאט ירושלים, איז כדי מען זאל קענען באקומען די קרבן תמיד, האט מען געדארפט געבן אסאך געלט פאר די רומאים וואס זענען געשטאנען פון אינדרויסן, און ומעלין להם תמידים, זיי האבן געגעבן דינרים בקופה און זיי האבן צוריק באקומען תמידים, היה שם זקן אחד שהיה מכיר בחכמת יוונית, לז להם האט זיי געוויזן מיט אזעלכע סארט ווינקען בחכמת יוונית, אמר להם כל זמן שעוסקים בעבודה אין נמסרים בידכם, זאלסטו וויסן ס'וועט גארנישט דא זיך רוקן ווייל די תמידים זענען מכפר די עבירות, למחר שלשלו להם דינרים בקופה והעלו להם חזיר, די גוים זענען געגאנגען און צוריק געשיקט א דבר אחר. כיוון שהגיע לחצי חומה, נעץ ציפורניו, ווייל די תכונה פון א דבר אחר איז, אז ווען מען שלעפט אים פרובירט ער זיך האלטן, איז ער כאפט זיך אן אין דעם וואנט. איז וואס איז געשען איז, אז די בזיון צו די הייליגע שטאט איז געווען אויף א מורא'דיגע פארנעם, ווייל מען קוקט ארויף אויף די שטאט, אנשטאט זען די חומה האט מען געזען א דבר אחר, איז דאס האט געברענגט אז די צער השכינה און די בזיון איז געווען אזוי גרויס, אז נזדעזעה ארץ ישראל ארבע מאות פרסה, אנדערע זענען גורס אלע ארבע מאות פרסה. אויסער ש ווייל דאס איז די גודל פון ארץ ישראל, גאנץ ארץ ישראל האט זיך נזדעזע געווארן פון דעם בזיון. אותה שעה אמרו ארור אדם שיגדל חזירים, דאס הייסט, מען האט געמאכט אזא גזירה אויף עס זאל זיין אז מען נעמט זיך אונטער אז מען גייט עס קיינמאל נישט טון, פשוט ארויסצוברענגען די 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 צער וואס וואס האט דעמאלטס פאסירט. און בנוסף לזה האט מען געמאכט נאך א זאך וואס שטייט אין די משנה וארור אדם שילמד את בנו חכמת יוונית, ווייל צוליב די חכמת יוונית איז ארויסגעגאנגען דעם מכשול. ס'איז געווען אסאך מאל וואס מ'האט גע'אסר'ט א זאך ווייל דער זאך האט געברענגט א מכשול. זאגט די גמרא ווייטער, ועל אותה שנה שנינו מעשה ובא עומר מגרנות צריפים ושתי הלחם מבקעת עין סוכו. דאס הייסט, ס'איז דא א משנה אין מנחות אז אמאל האט מען געדארפט ברענגען די עומר פון זייער ווייטע פלעצער ווייט פון ירושלים ווייל מ'האט עס נישט געקענט ברענגען פון א פלאץ וואס איז נאנט. נארמאל ברענגט מען די די עומר מיט די שתי הלחם פון נאנטע פלעצער, די משנה זאגט ס'איז געווען אמאל וואס מ'האט געדארפט ברענגען פון גאר ווייטע פלעצער. וואס איז געווען די מעשה? ס'איז געווען יענע יאר, און די מיליטער דארטן זיי זענען געגאנגען און חרוב געמאכט אלע תבואה און אלע זרעים ווייל זיי זענען געווען גלייך ארום דעם חומה, ווייל זיי זענען געשטאנען ארום דעם חומה און זיי חרוב געמאכט האט מען געדארפט גיין זייער זייער ווייט. על כל פנים דאס איז א הסבר צו וואס איז געשטאנען אין די משנה אז אין דעם תקופה האט מען געמאכט אז מען טאר נישט לערנען חכמת יוונית. פרעגט די גמרא איני והאמר רבי בארץ ישראל לשון סורסי למה? רבי האט געהאט געזאגט פארוואס זאל א מענטש רעדן עפעס א סארט שפראך, סורסי איז א סארט אראמיש, פארוואס האט א מענטש אין ארץ ישראל צו רעדן דער שפראך? אלא אי לשון הקודש אי לשון יוונית, אדער רעד א הייליגע שפראך, אדער רעד א שיינע שפראך, יענע שפראך איז א צוהאקטע שפראך, ס'איז נישט קיין גוטע שפראך. ואמר רב יוסף, בבבל לשון ארמי למה, וואס זאל א מענטש רעדן אין בבל לשון ארמי, אלא או לשון הקודש או לשון פרסי, זעט מען פון דא אז יוונית איז נישט קיין פראבלעם אז מען טאר עס נישט רעדן, פארקערט, ס'איז בעסער ווי אסאך פון די סלענג לשונות אזעלכע וואס זענען נישט קיין אמת'ע ווערטער. ענטפערט די גמרא לשון יוונית לחוד וחכמת יוונית לחוד. לשון יוונית מעג מען, די שפראך אליינס איז נישט די פראבלעם. פריער האט מען געהאט געזאגט אויב מ'איז מדייק און מ'קוקט אויף צוריק איז געשטאנען חכמת יוונית. דאס איז געווען אזא סארט חכמה פון זיך ווינקען, עס איז געווען א חכמה פון א שפראך וואס דאס האט יענער גענוצט צו ווייזן פאר די רוימאים דארט און די גוים וואס צו טון, דאס האט נישט געטויגט. יא. אגב, נישט זיך צו טומלען, ס'איז געווען יוונים מיט רוימאים. דא רעדט מען, די יוונים זענען געשטאנען ארום דעם חומה ווייל מען רעדט וועגן חשמונאים צייטן, אבער ארץ ישראל איז געווען אונטער די שליטה פון רוימאים און זיי האבן געלאזט די יוונים וואס טון. מען רעדט נישט, די תקופה פשטות איז נישט געווען ביי ממש ביי די חורבן בית שני, נאר ארום די תקופה פון חנוכה, ערגעץ וואו אינמיטן בית שני, אביסל פאר די חורבן בית שני. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער. וחכמת יוונית מי אסירא, דאס אליינס איז אויך נישט אסור, והאמר רב יהודה אמר שמואל משום רבי שמעון גמליאל, ס'שטייט אין די פסוק איני עולל לנפשי מכל בנות עירי, דאס הייסט אז דער משורר דער ירמי' זאגט אז ער וויינט און זיך מתאבל, איך איך וויין מער ווי אלע אנדערע, פארוואס? ווייל אלף ילדים היו בבית אבא, 500 למדו תורה וחמש מאות למדו חכמת יוונית, ונשתייר מהם אלא אני כאן ובן אחי אבא באסיא, דאס הייסט ער האט ארויסגעברענגט רבי שמעון גמליאל האט געזאגט די פסוק פון איכה ארויסצוברענגען אז ער האט נאך זוכה געווען צו זען אין די משפחה פון זיין טאטע הייליגע קינדער, לעכטיגע קינדער, און אלעס איז נפסד געווארן, אלע זענען געהארגעט געווארן אין די הענט פון די רוימאים. איז די שאלה איז, זעט מען אז אין די שטוב פון ר' גמליאל זענען געווען 500 וואס האבן געלערנט חכמת יוונית, ענטפערט די גמרא שאני של בית ר' גמליאל דקרובים למלכות הוו, האט ער געדארפט וויסן דעם שפראך כדי צו טון זיין תפקיד, אבער סתם מענטשן זאלן עס נישט לערנען. וואו זעט מען אז ס'איז דא אזעלכע וואס זיי קענען טון א זאך וואס פאר אנדערע איז דאס אסור אבער זיי דארפן עס האבן ווייל זיי זענען קרוב למלכות? דתניא, מספר קומי, א מענטש וואס שערט זיך אז אז פון אויבן איז נישט דא קיין האר, פון אונטן פון זיין קאפ איז דא אסאך האר, א סארט בלורית אזא וואס פון אונטן איז דא די האר, הרי זה מדרכי האמורי, מ'טאר עס נישט טון, ס'איז אסור אלס חוקות הגוים. און דאך איז אבטולוס בן ראובן אדער אבטולמוס בן ראובן התירו לספר קומי שהוא קרוב למלכות, ער האט עס געדארפט האבן, די גמרא זאגט אין מעילה י"ז אז זיי זענען געגאנגען צוזאמען מיט רבי שמעון בר יוחאי מבטל זיין א גזירה, און ער איז געגאנגען ווייל ער איז געווען קרוב למלכות. יא. איז די זעלבע זאך של בית רבן גמליאל התירו להם חכמת יוונים שקרובים למלכות. ס'דא א פחד'יגע מעשה פון איך מיין אז ס'איז רבי יששכר דוב פון בעלז, פון די בעלזער צדיקים, אז אמאל איז ער געגאנגען אין גאס, אפשר די שר שלום פון בעלז, אפשר די ערשטע בעלזער רב, געגאנגען אין גאס און ס'איז געווען עפעס א וואלקן וואס איז דורך געגאנגען עפעס איין סעקונדע, און ער האט געזאגט אז איר ווייסט וואס דאס איז געווען? דאס איז געווען דער אבטולמוס בן ראובן וואס ווערט דערמאנט אין די גמרא, און ער איז געווען א צדיק נפלא און ער גייט ארויף פון איין עולם צו די אנדערע עולם העכער און העכער, יעצט איז ער אנגעקומען צו א עולם וואס ער קען נישט אריין גיין דארטן ווייל ער איז געווען מספר קומי, ער האט עובר געווען אויף דעם חוקות הגוים, נאר ער האט עס געמעגט טון, איז ביז יעצט די אלע עולמות וואס ער איז געווען האט ער געקענט זיין מיט די מצב אויך, אבער יעצט דער נייע עולם וואס איז אזוי הויך קען נישט אריין גיין, האט מען גוזר געווען אז ער דארף אראפ קומען אויף די וועלט פאר איין סעקונדע כדי צו קענען נזדכך ווערן, און נאכדעם וועט ער קענען אריין גיין דארטן. ער האט עס געזאגט לגבי די מושג פון נישט משנה זיין, נישט גיין אזוי ווי די גוים. בפולמוס האחרון גזרו שלא תצא כלה באפיריון, דאס הייסט אזוי, מ'האט נישט געלאזט ווייל ס'איז געווען א שיינע זאך און ס'האט געברענגט שמחה, מצד שני שטייט אין די גמרא, אין די משנה שטייט אז רבותינו התירו, די רעבעס האבן האבן מתיר געווען פארוואס? וואס האבן זיי מתיר געווען? מאי טעמא, דאס האט מען מתיר געווען משום צניעותא, ווייל סוף כל סוף גייען זיי באהאלטענערהייט מיט דעם איז משום צניעותא. משמת רבי יוחנן בטלה החכמה, תנו רבנן, משמת רבי אליעזר נקנה ספר תורה, רבי אליעזר איז געווען אזוי ווי א לעבעדיגע ספר תורה, ער האט געקענט כל התורה כולה, ער איז געווען קלאר ביי אים, איז עס רופט זיך ממש אזוי ווי נקנה ספר תורה. משמת רבי יהושע בטלה עצה ומחשבה, רבי יהושע איז געווען דער וואס האט פלעגט זיך קריגן מיט די מינים מיט אפיקורסים, אויף א אויף א שטארקע אופן פלעגט ער זיך קריגן מיט זיי. און און שטייט עני בכורות האט זיך געקריגט מיט די זקני אתונה ווען ער איז שוין נישט דא האט מען פארלוירן די כח זיך קריגן מיט די אפיקורסים משמת רבי עקיבא בטלו זרועי תורה די גיבורים בתורה ער האט דאך גע'דרש'נט און די עומק פון ספרים מיט אלעס ונסתתמו מעיינות החכמה משמת רבי אלעזר בן עזריה בטלו עטרות חכמה פארוואס שטייט שעטרת חכמים עשרם די עושר איז א עטרה פאר די חכמים. יא, איז רבי אלעזר בן עזריה געווען א גרויסע עושר, איז די די עטרה פון די חכמים איז איז שוין נישט געווען, משמת רבי חנינא בן דוסא בטלו אנשי מעשה, די די כח פון אמת'ע מופתים מיט אלעס, משמת אבא יוסי בן קטונתא בטלו חסידים, למה נקרא שמו אבא יוסי בן קטונתא שהיו מקטני חסידים, משמת בן עזאי בטלו השקדנים, משמת בן זומא בטלו הדרשנים, משמת רבי שמעון גמליאל עלה גובאי ורבו צרות. ס'איז ארויפגעגאנגען א ארבה וואס האט משחית געווען די תבואה, און ס'איז געשען אסאך צרות, משמת רבי הוכפלו צרות. יא, דארף מען דאך ענדיגן מיט א גוטע זאך, זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, משמת רבי, מאכן א סיום, משמת רבי, ווען רבי איז אוועק פון די וועלט, בטלה ענווה ויראת חטא. זאגט די גמרא, אמר רב יוסף לתנא, רב יוסף האט געזאגט פאר די תנא, לא תיתני ענווה, זאג נישט בטלה ענווה, פארוואס דאיכא אנא, ווייל איך בין נאך דא אויף די וועלט, און ווייל איך בין דא אויף די וועלט, איז נאכנישט בטל געווארן ענווה. זאג נישט, איך בין נאך דא, ס'איז נאך דא, ס'איז נאך דא ענווה אויף די וועלט. אמר ליה רב נחמן לתנא, לא תיתני יראת חטא, דאיכא אנא. איז די מפרשים זאגן, ווי קען איך זאגן אז ס'איז נאך דא ענווה ווייל איך בין דא? אדרבה, פון דא זעט מען וואס הייסט אמת'ע ענווה. ביי רבי שטייט אסאך מאל אומר אני. ער האט נישט, האט נישט געהאט מיט אים צו טון, ס'האט געהאט צו טון מיט רבונו של עולם. האט ער געוואוסט אז ס'איז דא נאך דא דער בחינה אויף די וועלט, אבער ער האט נישט געשפירט אז ס'איז זיינער א זאך. הדרן עלך עגלה ערופה וואס ליגט נאך מסכת סוטה. זאל מען זוכה זיין צו קענען חזר'ן די מסכתא. הדרן עלך מסכת סוטה ווייל איך חלום איך חלום מסכת סוטה. לא נתנשי מסכת סוטה.